Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Ada para acar mania ini lagi makan. Apa nama klubnya? Pemula bintang banjir. Pemula bintang banjir. Oh, yang kenal muka-mukanya udah kayak acar nih. Belakang. Tangannya Kayaknya gacoran burungnya ini. Nggak pakai keroto itu. ya, kita buat Hongkong ya. Oke, kita dengarkan suara-suara emas dari emas-emas yang punya burung kicau. Senyum dan tawa hanya sekedar saja, sebagai pelengkap sempurnanya sandiwara. Berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur kita hanya dan terbuang. Ku coba bertahan mendampingi dirimu, walau kadang-kadang rasa seiring jalan. Mencari dan selalu menjadi jalan terbaik. Agar tiada penyesalan dan air mata. Ya inilah very prima. Bukan pulas sekedar pemas rindu sayang hatiku. Buat Snacknya Pak. bencinya hati ini, namun aku bencinya hati ini, tapi aku batas kota ini ku menatap wajahmu. Perpisahan ini membuat duka di hati. Ingin ku berlari namun tak kuasa.
hati, engkau menangis dalam pelukan. Sendiri kau terpaku melepas kepergian. Air matamu berlinang membasahi pipi, seakan kau sesali perpisahan ini. Janganlah kau sesali, janganlah kau tangisi, aku pergi kembali lagi. Hapuslah air matamu, hapus luka hatimu, nantikan aku di batas kota ini. Minum kopi hero. Makin jos, suasana menjadi hangat. Sendiri kau terpaku melepas kepergian. Air matamu berlinang membasahi pipi, seakan